Heddiw yma, dyn ni am fod yn gwneud bara gluten free. Peidiwch at fod yn gas fan, iawn. Croeso i artisanedd.com. Heddiw yma, dyn ni'n mynd i fod yn gwneud bara gluten free. Efo'r cymegion yma ymlaen i, sgyn i fi lot o syniad amdan. Ond, dyna'n byd amdano fi, na di. Dwi'n dall mewn lot o'n chi allan fyna sy'n isio trio bara gluten free, ond ddim rili'n gwybod lle ddechrau. So, mae'n rili'n ideal i fi gael arbrofi efo yndi. Gai fynd down yn blind atho chi, a gweld beth sy'n gweithio, a beth sy'n ddim, de. Ond, y dau brif broblem sy'n efo'r gluten free ma ydy'r blas a'r binder. So, beth dwi'n feddwl o hynna ydy y burum neu'r sirdoes sy'n mynd i fewn iddo fo. Yr un peth sy'n edrych godi, de. So, hwnna'n un peth da ni angen cysidro. A yr ail beth ydy y binding agents, de. So, hynna dyn ni'n chwarae fo heddiw. So, efo fi fyma, gen i fi xanthan gum a gen i fi psyllium husk. Hyn ydy'r binders traddodiadol mae bobl yn licio iwsio, neu rei mwyaf cyffredin, lle. Xanthan gum o coed a psyllium husk yn rhyw fath o wire, dwi'n meddwl, o India, neu beth o. O beth dwi wedi darllen, so tellian yr hadas yn troi'n reit gel-like, os chi'n rhaid dŵr yn nhw. So mae o'n dda iawn yn bindio pethau yn ôl son. So dwi'n dreig heina i gael hwnna, a dwi hefyd am roi sourdough yn efo, yn iwsio just blawd, di gluten, de. So, bol plaen, lle. So, sourdough a binders ma ymlaen i. Hein dyn ni'n eisiau i wneud yn torf. Wrth gwrs, swn i'n gallu chwarae efo blath ma, am blend o flawd a pethau fel la, ond beth gen i yma ydi blawd plaen y siop, a dwi jyst yn iwsio hwnna, cos hwnna ydi peth hawsau a gafel yn, a dyna ydych chi isio rili de, bara. So, beth gen i yma ydi'r sourdough starter, ewch ar y sourdough oats experiment fi, ni hwnna esbonio fo bach gwell. Ond fyma ni jyst yn bwydo y starter ar ôl lot o calculations. I 120% hydration, so hwnna di'r bwydiad, cynta. So eisiau rhoi blawd a dŵr at gilydd a efo'r starter wrth gwrs, a gadw hwnna dros nos wedyn efo fermentio. Wnaeth hwnna wedyn fod yn digon actif i fod yn burum i'n bara. Hwnna wedyn, so dyma ni'r bwrdd hwnna wedyn, just mixio fyny bach a wedyn splitio fo. So fyma gen i fi'n blawd, a dyn ni'n mynd i adio'r un faint o sirdoes gluten free i'n blawd gluten free. So, hwn di'r dŵr dwi'n mynd ychwanegu, ni eisiau'r un recipe, so un dyn ni'n mynd i adio'r psyllium husk ma, a i'r ail dyn ni'n mynd i roi xanthan gum yn yr proportions cywir. Wrth gwrs fydd y recipes i gyd ar y wefan, a bob math o technical details, ond am wan, wrth del, dwi'n gwybod beth ar di hwnna, ond maen nhw definitely neu rhywbeth, maen nhw'n mynd yn reit gel-like, mae'r psyllium husk yn elwch ar efo, mae'n sy'n odd. Ond, well na'r xanthan gum. Xanthan gum, wrth gwrs, mae'n eisiau mixio fo'n gwybod na wrong. Ond, psyllium husk yn ei rili da, mae'n hwn yn edrych fatha toes go iawn, dydi? Oedd o'n teimlo fel toes, oedd o'n trin fatha toes, so mae gen i mi obeithio'n da am hwnna. O'n i'n eich bach o miracle yn y fridge i'r xanthan gum. Hwna ddim. Ond fel chi'n gweld, ar ôl noson yn room temperature, actually, gathen nhw methu nhw fridge wedyn. Ond ar ôl hynna, maen nhw wedi codi yn neis, mae hwnna wedi codi, so fewn i tubs ma nhw, yr xanthan gum mix, just fewn i weld swynnu torf tin o fath, a eisiau hwnna yn torf tin hefyd, just i gael cadw siap o de, a just bach o degwch i'r xanthan gum mix. Peth amazing am hwn, oedd o'ch di asio gael siapio fo, hefyd fatha bara de, sealio'r gylod, fatha pob peth o'ch ti'n gallu gwneud fatha torf bron iawn de. So hwnna mewn oblong bach yna, fewn i'r tin o fo, so just foil ar ei penna nhw wedyn. Dwi am bobi nhw efo foil arnyn nhw, so wedyn ni just iwsio'r foil ma i brofi nhw am ryw awran cyn pobi hefyd. So na ni, hynna di cyfro fyny ddel wan, xanthan gum fyna a psyllium husk yn fyna. Mewn i man cynnas oedd hynna wedyn, nes i ddim pobi nhw yma, ffwrn off, ond wedi cael ei gynesu'n bach o hwn. Fel ydych chi ddim yn gweld o'r out of focus camera. So, unwaith wedi gorffen profi, just tynnu nhw allan o'r popdy bach cynnas a just sgorio nhw, just i weld os nhw'n neud y gwbl o'n i. Mwy o curiosity na angen rheidrwydd efo yma. Fewn i ffwrn nhw wedyn, 240 gradd oedd hyn i fewn ar pwythan ni'n gallu gael y ffwrn ar garreg popi. Eto, dal out of focus am ryw reswm. Dwi'n gwybod pam o'n i just ddim eisiau ffocysu ar ffwrn heddiw, Ond, stem a pob peth, union rhywun ffordd chdi'n pobi rhywbeth fel arfer, jyst i gael y gorau posib allan o'r 2 dorth ma. 10 munud eis i dynnu'r foil off, jyst i wneud siŵr bod yr crwst yn brownio digon de.
So, maen nhw angen y stem na i ddechrau, ond erbyn y 20 munud ola, sydd ddim angen nhw. A dyna ni. 20 munud, a ddau di popi, a, wel, Xanthem Gun, no chance. Bach yn flop. Ond mae hwn, asu, bach yn lyfr gwylod, ond bai fi o hwnna jyst am beidio tynnu mor tyn digon fast. So dyna chi, bara gluten free. Dyna'n amazing. Ylwch ar yr 2 dorth ma, maen nhw'n anhygoel. Hwn, obviously, crap, just, ond mae hwn amazing. Mae hwn actually edrych y torth. Mae'r texture gwead bob peth yna, de. So chi'n gwerthu hwn, a sy'n nhw'n cymryd o. So, sy'n ddim gwybod. Mae yna spring da yna fo, mae yna crwstyn da yna fo. Mae bob dim wyt ti isio ar gyfer bara gluten free yna. So, just psyllium husk na a sourdough, de. Mae'n rhoi blas a mae'n rhoi binding iawn i chdi. Mae'r rhwyg di agor fyny neis, mae'r tyfewn yn soft, mae'n plygu, mae'n neud bob dim fatha bara. So, ni'n neud e, so, ni'n synnu sa neb, so, rhywun yn mynd i gweld y gwahaniaeth rhwng hwnna a bara normal ddim. So, mae'n amazing, mae gen ti'r crwstyn calad ar y tu allan, mae gen ti mewn meddal, bob dim yna, it hits every mark. So, mae yna wedi gweithio'n amazing de, mae'n gret. Psyllium husk all the way, mae'n neud binder ffantastig, mae o'n blasu eitha bara, blas neis wholemeal arno fo de, a mae'r tu fewn efo'r texture just fatha ti isio de mewn torf really. So, dwi yn 100% awgrymu psyllium husk. So, geithyn dwi efo artisaniaeth.com. Diolch yn watchad, a os ydych chi'n mind blown fatha fi yma, please just likeiwch, comentiwch, share'iwch, bob dim fel a nesio bod pawb yn gweld y recipe yma a'r results anhygoel yma de. So, eto, diolch yn watchad, a welwch chi tro nesa.